Bujur Tuhan, i bas wari enda. Tuhu meriah ukur kami, Bapa. I bas enggo erdalan alu mehuli ibadah pemasu-masun man anak kekelengen kami enda. Meriah ukur kami pe, Tuhan, i bas enggo ersada arihna, guna ia bengket ku bas perjabun si mbaru. Keriahen ukur kami enda, Bapa, ituangken kami arah kami ngendesken persembahen pengataken bujur kami enda. Aloken Kam dage, o Tuhan, gelah persembahen enda jadi persembahen si merim i bas adep-adepenNdu. Pasu-pasu pe kami kerina si pulung enda, Bapa. Bereken kami kerina kesehaten ras kejuah-juahen. Kam dage si pekena-kena kerina jabu-jabu kami, gelah bertambah-tambah perubahen si mehuli, si ngena ateNdu i bas tep-tep warina. Gelah alu bage, Bapa, rikut ras isi jabu kami, ku lebe wari enda, reh ngasupna ka pe kami reh ersembah man baNdu saja. Enda me toto ras pengarapen kami, Bapa. Aloken Kam dage persembahen pengataken bujur kami. Reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Yesus Tuhan kami manusia. Amin. O kam si kekelengen ni Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda, mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Bagiken lebe Kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e, nina, "La mehuli kap manusia e sisada-sisada. Kubahan man bana penampat si mantar tarenna." Jenari ijadiken Dibata diberu, ipasu-pasuna duana. Ambah si e sidengkehken Kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Jesus, sebab atena ncubai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Jesus, "Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia, i ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu, jenari nina si nepasa e, 'Erkiteken si enda, itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada.' E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia." Bage kap Kata Dibata kempak si dilaki. Kam si dilaki, atendu keleng man ndeharandu, bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola merawa-rawa kempaksa, pertemanilah ia. Bereken man bana cukup kemulian, bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap Kata Dibata kempak si diberu. Kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu, sebab perbulangen nge pengulu ndehara. Bali ras Kristus takal perpulungen nge, tegal ukurndu, mehangke, pekena-kena jabundu. Pemetikndu si ebo arah darat, bagi ngayamken buk, make barang emas, ruisken uis mejile. Tapi manusia si nibas ate, alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kap, ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage ipedahken Dibata man bandu duana. Ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang, ras keleng ate man senina, i bas mekuah ate, ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat, ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah ntah kai gia ibahan kam, i bas kata, alu perbahanen, bage pe i bas kerina, bahanlah e i bas gelar Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam Kata Dibata kerna palas, tujun ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata, kupindo man bandu gelah peganci-ganci kam duana melasken padanndu i adep-adepen Dibata dingen tengah-tengah perpulungen enda, janahna kam si jemaken tan. Aku, Bagina Barus, si mbuat kam, si Sri Mawarni beru Perangin-angin, si jadi ndeharaku, janah aku erpadan, tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe erceda ate. Aku erpadan tetap njaga kebadian perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kematen. Aku, si Sri Mawarni beru Perangin-angin, muat kam Baginda Barus jadi perbulangenku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe erceda ate. Aku erpadan tetap njaga kebadian perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu kematen. Ipasu-pasu janah ikawal Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babundu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken pemasu-masu man anak kekelengenta enda enggo dalan mehuli. Mari ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 124. Totoken jabu si mbaru enda. Ertoto kita. Bapa kami, Kam si kundul i bas kursi Kerajaan Sorga. I bas wari enda, Bapa, enggo idah kami uga belinna kuasaNdu e. Kam nge si enggo persadaken arih anak kami enda. Kam nge si petetap ukurna seh ku bas detik enda, seh maka Tuhan, pemasu-masun enda banci ialokenna arah pusuhna si mbages nari. Tetap dage KesahNdu si Badia si ringan i tengah-tengah perjabunna. Tetap dage Kam si ngarak-ngarak ia, si mereken hikmat ras kepentaren, si negu-negu ia, dingen si mereken kengasupen, i bas ia tetap setia ngepkep jabuna sentudu bagi si ngena ateNdu. Kai kari usaha ras pendahin si kerjakenna ku lebe wari, enda pe Tuhan tetap campur tangan. Gelah i tengah-tengah jabuna nari pe tergejap man bana keleng ate Dibata, dingen arah e ka dalan-dalanna ia reh ngataken bujur ku bas adap-adapenndu. Kam ka pe si ngkuhi keriahen i bas jabuna, Tuhan, alu kehadiren anak dilaki bage pe anak diberu. Gelah lit dalan-dalanna guna ncidahken keleng atena. Lit dalan-dalanna guna erlajar jadi pemimpin dingen naksiken keleng ate Dibata. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi orang tua anak kami enda Pakepar, keluarga Barus mergana, bage pe keluarga Perangin-angin mergana. Pasu-pasu Kam orang tua kekelengen anak kami enda, gelah ia pe tetap sehat mejuah-juah, panjang umurna, megegeh dingen paguh ia tetap. Gelah cukup pagi gegehna i bas notoken bage pe ngarak-ngarak perjabun anak kekelengen kami enda. Tole pe Bapa, ertoto kami kerna kerja adatna si ilakuken i bas wari si pepagi. Enda pe Tuhan turut campur tangan, gelah pelaksananna awal seh ku bas pendungina erdalan kari alu mehuli. Bagenda me toto ras pengarapen kami, Bapa. Iendesken kami perjabun anak kami enda ku bas tanNdu. Reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Pegang. Ula pelepas kata Dibata sirang i bas kam, ingetlah katawari pe, dingen buniken i bas pusuhndu, sebab kalak si ngantusisa datna kegeluhen ras kejuah-juahen. Kuan-kuanen 4 ayat 21 seh 23. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken pemasu-masun man anak kekelengenta enda enggo dalan alu mehuli, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 174, janahna kita ngendesken. Mari dage sidengkehken Kor Moria segi BKP. Asa bancina mari ras kerina kita tedis. Mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 442. Kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa si i Surga, gelah berngi pebadia, gelah lit kerajanNdu, seh kateNdu bas doni. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Aloi salah kami, bagi ngaloi kami salah kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ola kami si enda. Sabap Kam kap si mada, ras kuasa, ras kemulian si Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas terang Kata Dibata, maka ngasup kam ndalani perjabunndu. E me nggeluh i bas keluarga si dem kesangapen ras kemalemen ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin.